ngehemat waktu biar rambut cepet kering. Kalau udah keramas pengennya tuh rambut tuh cepet kering gitu guys, tapi kan nggak bisa gitu, tetap aja kita harus diemin dulu. Kalau pengen cepet ya pakai hair dryer guys. Ini aku pakai hair dryernya Gokocho dengan 80 juta ionic, warnanya juga macem-macem, ada putih, biru, hitam, silver, dan colorful. Suara hair dryernya juga silent sehingga tidak mengganggu saat dipakai dimanapun. Menggunakan kurang lebih 80 juta ionic yang mampu melembabkan kulit kepala dan menggerisi kulit. Cepet banget kan bikin rambut jadi lebih fleksibel kan kalau punya hair dryer.